Nú er fásis.is hér staddur aftur í rúf með hljómsveitinni Evu, þeim Völu og Sigríði og við ætlum að spyrja þeir nokkra spurninga, vel valdra aðdáenda með aðra spurninga og við erum sem sagt með svona pínlítið próf fyrir alla keppendur söngvakeppninnar og spyrjum fólk hvort það sé virkilega tilbúið að vera Eurovision-stjarna í tvær vikur í Stokkólm í maí og við viljum sjálfsögðu velja þann keppanda sem verður landi og þjóð til sóma og til að ganga skuggum með það að þá ætlum við að spyrja hér nokkra hraðaspurninga og sjá hvort þið séu ekki til í slagi Þeir eru staddar á æfingu á sviðinu í Stokkólmi og það gengur allt hörmulega illa allt hljóðið út úr kú og kameruvinnan hræðileg og eitthvað langar mest til að öskra á sænsku tæknimennina þið fara á blaðamannafund þar sem eru 100 manns staddir eftir æfinguna og þeir eru spurða hvernig gekk æfingin og hverju svarið þið? Sko, Sigga, I will let you answer this question. I would say that this would not be the best rehearsal that we have had, but we have plenty of time to make it better. And I have a good feeling. Yes, I have a good feeling and these are all good people. So þú ert ekki komist á salerni í 7 klukkutíma. Þú sér baðherbergi hillingum og þú hérna hleypur í áttina. Að baðherbygginu. Á mótir koma 11 spænskir hérna æstir aðdáendur sem vilja allir fá sérstaka selfie með ykkur tveim. Hvað gerði? I say, yes, no problem, my friends. I love you. I really have to pee. Come with me. Yes. Into the bathroom. Yes. And we'll pee and selfie at the same time. Við mætum. Við mætum að sjálfsögðu. Og förum með gamanmál. Við förum með gamanmál, en við syngjum líka lagið okkar vegna þess að við munum alltaf hafa orku eftir til þess að syngja lagið einu sinni en vegna þess að lagið inniber svo mikilvæg skilaboð að við munum nýta hvert einasta tækifæri til þess að fá að syngja það. Við myndum taka ruslunu. Já, alveg klárlega. Já. Í svona okkar stíl, sko. Já. Ai ari bari bari hey what I mean hey ai ari hu hi bari yes maybe I'm crazy hey said but I'm so tirkidang hey sko ég myndi taka mjög vel í það ef ég væri ein í hljómsveitinni En Vala, hún algjörlega... Ég svolítið taktlaus. Já, hún svolítið taktlaus. Og pínu svona kannski ómeðvitið limi mína. When I was a little girl, my grandma told me that I could be just anything that I wanted to. When I was a little girl, my grandma told me that I could be just anything that I wanted to. She said that everything I work for, everything I wish for, everything I look